Кредит даьккхина бал биний ахь, дӀа ца дало хьоьга кредит. Мечта ю хьайна тӀера дӀадаккха. Бал биний цо хьуна, самокатница дӀадоккху вай. Просто соьга ладогӀа. Вай МЦБ Грозный ду, Московский центр банкротства, кхара кредитная задолженность, коммунальная задолженность, налоговая задолженность, кхин любой кхин йолу задолженность погасить йо. Интерес кхеттий хьуна, ас иза подробно дуьйцу. Любой гражданин России каждые 5 лет шена тӀера задолженность списать дан йиш йолуш ву. Цундела ахь хӀун дан деза, просто МЦБ Грозный хьан вогӀу хьо, кхара хьуна бесплатная консультация йо. Хьан лаа онлайн йо, хьан лаа офлайн йо, просто хьан веача хьан ваьлла хьо. Кхин цхьа важная информация ю шуна. Цхьана детский пособие, я пенсина хӀара влиять деш дац шуна, цунах цхьа проблема хир яц, цо ман вообще самокатде. Брат, суна хаьа хьуна хӀун дагадеана. ХӀа, яц вариант. Яц тахана кредит даьккхина, кхана и списать дан вариант яц хьуна. ХӀорш реально кредитах бала хилла болчу нахана гӀо деш бу. И санна болчу наха хьадуьйло боху кхара. Шу хьадахкийта, аса хӀинца адрес дуьйцу шуна. ХӀорш 8 Марта бу шуна. Улица 8 Марта, 37А, хӀара здани ю. Иштта а шу нагахь санна ца хаьахь, любой таксист тӀе а гӀой, машина страховка йоккхучуьнга дӀавига со аьлла, кхуза хьавалур ву шуна. И ещё одна хорошая новость для жителей Ингушетии. Шу долчу кеста хьабохуш бу шуна хӀорш. А кхидӀа шайн хаттарш дала хьакхе страница тӀе дехьадолий хатта, кхаьрца связь яхила, хӀорш оьшур бу шуна. Дала аьтто бойла массеран а.